makuru agezweho nonaha yihutirwa cyane. Ubu tuvugana ibintu bibaye bibi cyane ku butaka bw'u Burundi. Ni ibintu bisa naho bitunguranye cyane. Muri Etat Majoro y'igisirikare cy'u Burundi cyamaze gufata umwanzuro ukomeye cyane mu nama ikomeye imaze guterana aka kanya, ariko rwabuze gica. Baraterana hejuru, abofisiye bakuru n'abatoya, abajenerali bakuru basa naho bamaze kwinubira imyanzuro ikomeye cyane ya nyiricyubahiro Perezida w'igihugu cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye. Kugeza kuri ubu ngubu iby'abasirikare b'u Burundi bamaze gutikirira ku butaka bwa leta ya Kongo bimaze kumugeza kure, kugeza ubwo uyu mugabo benshi bari kuvuga ko asa n'uwicariye intebe ishyushye. Inama y'igitaraganya y'abasirikare bakuru biganjemo abasenior officers gusa ndetse n'abakuriye amadepartement atandukanye mu nzego za gisirikare bose bateranye, ndetse na perezida w'iki gihugu cy'u Burundi abicaye imbere kumuhata ibibazo bimwe bitabonewe ibisubizo, ndetse no kumubaza icyo atekereza ku hazaza h'igisirikare akomeje gutsembera ku butaka bwa Kongo. Ibi ni bimwe mu bibazo byaburiwe igisubizo. Bamwe bati uyu mugabo yari akwiye gusohoka muri iyi nama atakiri umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Aya namwe mu magambo yagiye akoreshwa ndetse ahumvikanye gusakuza bitandukanye n'inama zari zisanzwe za gisirikare. Kubahana ndetse no kumvikana bisa naho byari ibyabaye ibyiyanga. Ubu tuvugana perezida w'igihugu cy'u Burundi ariho igitutu gikomeye cyane nyuma y'uko yamaze no kongera bamwe mu basirikare bapfiriye ku butaka bwa leta ya Kongo amapeti, ngo mu rwego rwo kubaha icyubahiro. Nyamara bano bamubwiye neza ko iki cyubahiro ntacyo kivuze ku miryango y'aba biciwe ku butaka bwa Kongo mu ntambara igihugu cyabo cyajyanywemo ku bwende. Ibintu birakomeye cyane. Inama ya Etat Majoro ishobora gusiga umukuru w'igihugu cy'u Burundi abashije gutembagazwa ku butegetsi, dore ko yongeye no gukoresha iyi mvugo aho avuga ko hari bamwe mu bayobozi ndetse b'inzego za gisirikare batamukunda, bakomeje kumugambanira. Yongera gushimangira neza ko bashaka kumutembagaza ku butegetsi nk'uko abivuga. Ibintu birakomeye rero, ndakubwira byinshi cyane kuri iyi nkuru ibereye muri iyi nama yari ihuje inzego za gisirikare n'umukuru w'igihugu ndetse n'abashinzwe umutekano. Bisa nkaho yari igamije kurebera hamwe ikibazo gikomeye cyane cy'ingabo z'u Burundi zikomeje gutikirira mu Minembwe na Mikenke no mu bindi bice byo ku butaka bwa Kongo, ariko bije kurangira mu by'ukuri umukuru w'igihugu cy'u Burundi abashije atabashije gusobanura ibijyanye n'ibyo yabazwaga. Ibyo benshi bavuga neza ko yashoboraga no guhita yeguzwa ari ibishoboka, cyangwa se kaza gushyirirwaho indi mirongo mishya ntarengwa, nubwo bisa naho bigoye. Ibi ndabikubwira, ariko ndahita nkugarura no ku mirongo y'imbere ku rugamba ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hamaze kumenyekana akayabo k'intwaro zatwikiwe hariya neza mu mujyi wa Baraka, nk'uko ibingibi byatangajwe ku munsi w'ejo ubwo igisirikare cya MRDP kirwanaho ndetse na M23 bemezaga neza ko bahanuye drone ebyiri ndetse n'indege za kajugujugu ebyiri z'intambara hariya muri territoire ya Fizi hariya mu mujyi wa Baraka, aho bivugwa neza ko hakomeje kubera imirwano ikomeye cyane. Ibi ndabikubwira, ariko sinabura kukubwira n'ibiri kubera Mikenke na Minembwe. Ibintu ntago byoroshye na gatoya. Reka duhere kuri iyi nkuru ikomeye cyane. Inama rukokoma, inama yashoboraga gusiga umukuru w'igihugu cy'u Burundi atakicaye mu ntebe yubashywe kurusha izindi kuri ubutaka bw'u Burundi, intebe nyine y'umukuru w'igihugu. Ibibazo by'urufaya byiganjemo ibiremereye cyane, ibikomeye, nibyo bamwe mu basirikare bakuru bakomeje guhata uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi mu nama ikomeye cyane y'abashinzwe inzego za gisirikare ndetse n'umutekano kuri ubutaka bw'u Burundi. Bongeye kugaruka no ku kibazo cya Red Tabara, umutwe urwanya leta y'u Burundi wamaze kwisuganya. Bavuga neza ko bangiwe gutaha n'uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi, ngo bagomba gutaha ku mbaraga. Mu kureba baje gusanga Red Tabara ifite imbaraga ndetse na bimwe mu bikoresho bikomeye, kuko imaze igihe kinini cyane ikorera imyitozo muri iri shyamba rya Kibira, kandi n'abarundi barazi neza u Burundi aho banyura ndetse n'ibyaborohera. Ibi byose bikomeje kugenda bituma umukuru
umukuru w'igihugu cy'u Burundi adasinzira. Benshi bakomeje guterwa ubwoba nuko hari abasirikare bakuru mu gisoda cy'u Burundi bakomeje kuvugwaho ko bashobora kuba babarizwa muri Redi Tabara mu buryo bw'ibanga rikomeye cyane, bagakomeza no kunyuruza bimwe mu bikoresho bya gisoda bikoherezwa muri izi nyeshyamba. Ubu tuvuga n'umukuru w'igihugu cy'u Burundi we yakomeje kugenda hatwa ibibazo ndetse yerekwa ko ibyo yakoze ari amakosa akomeye cyane yo kohereza abasirikare b'igihugu cy'u Burundi mu ntambara, akaba ari naho bakomeje gutitirira, maze bongera kumwibutsa neza ko kuba yafashe umwanzuro wo kuba yaha amapeti abiciwe kuri ubu butaka mu minsi ishize bitaza gukuraho agahinda gakomeye cyane k'imiryango yabo ndetse n'igihombo igihugu kiba cyagize kuba igihugu cyakisanga mu ntambara nk'iyi ngiyi kitagizemo uruhare, ariko kubw'inyungu z'umuntu umwe cyangwa babiri bikaza kurangira urubyiruko ruri mu ngabo z'igihugu zihatikiriye. Ubu tuvugana rero bamwe bavugaga neza ko inama itaza gusiga umukuru w'igihugu cy'u Burundi amahoro, ariko bisa naho bitararangira kuko bamubwiye neza ko hawa amasaha ari hejuru atari hejuru ya 24 kugira ngo aze kuba yatanze bimwe mu bisobanuro bw'ibyo yasabye, nyamara mu gihe ataza gutanga ubusobanuro bufatika uyu mugabo utetse igihugu cy'u Burundi ashobora kuza kwisanga ababo mu nzego za gisirikare ndetse n'inzego z'umutekano basa n'abarakaye takiri kumutinya nk'uko bisanzwe, bakomeje kugenda bamubwiza ukuri, bashobora kuza gufata imwe mu myanzuro ikomeye. Ibyahise bituma benshi bemeza neza ko uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi asa naho yamaze gushyiraho ingamba ze z'ubwirinzi ku ngoro y'umukuru w'igihugu, ku nteko ishinga amategeko ndetse n'ahandi hose. Bisa nkaho umutekano wakajijwe, abaharindaga bikubye hafi kabiri. Benshi barakeka ko uyu mugabo ari kwikanga igisa nka kudeta. Ibi rero ntacyo byaza kumufasha cyane kuko bivugwa neza ko no mu nzego za gisirikare zose, hera ku basirikare bo mu kubarinda umukuru w'igihugu ugere ku barwanira ku butaka no mu kirere ndetse n'abandi bose, habarizwamo benshi batari kumva iyi filozofi y'umukuru w'igihugu cyabo, bakomeje kugenda bumvira bamwe mu bajenerali ku butaka bw'u Burundi bafite kuba bagerageza guhindura iyi filozofi yo kohereza abasirikare b'u Burundi mu mirwano ku butaka bwa Kongo. Kuri ubu Burundi bukomeje kuba kabarore ndetse bugasebera kuri ubu butaka ku buryo bukomeye cyane. Bamwe baremeza neza ko ari bimwe mu bihe u Burundi bwabayemo bibi, ariko kandi biteye kugeza kuri ubu. Ibi byose biri kwegekwa ku mukuru w'igihugu cy'u Burundi. Amakuru akemeza neza ko FDLR iri guhigwa bukware nanone ahitwa Fizi. Ubu tuvugana operasiyo ziranyuranyuranamo, amasasu ni menshi, bisa naho 23 iri gusheringanaho n'ingabo za leta ya Kongo, abawazarendo, abarundi. Ibintu birakomeye cyane, ndakubwira izi nkuru zose ndazifite hano. Ni inkuru zigezweho ziri kuvuga umutekano, politiki ndetse na diplomasi. Reka twinjire kuri iyi nkuru y'ikintu gisa naho kinyuze mu ngabo z'abarundi neza kikahuranya abasirikare benshi cyane mu gisoda cy'abarundi. Bivugwa ko bari bazanywe aribo baje kongera imbaraga basanzwe kuri uru rugamba. Ubu ngubu ese bari hehe ko ibyabo bisa naho byamaze kugenda biba agaterera nzamba? Ubu tuvugana na makuru agaragaza neza ko igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyamaze kugorwa n'urugamba kuko abarundi bari bazanywe ari bashya. Amakuru yemeza neza ko bazanywe ku munsi w'ejo bamaze nabo kumera nk'aho bakubiswe n'inkuba neza nk'uko biri kugenda bigaragara. Aba barundi inkuru zivuga neza ko bagowe n'urugamba, ariko ibi bitari bisanzwe ko 23 ifata icyemezo cyo kuza kurekura ibimeze nk'aho ari ibirokete binini cyane ibikatiwusha byari byatezwe mu bice bitandukanye. Abirukanka bageragezaga guhunga, ariko bikaza kurangira baguye mu mitego ikomeye. Ibiturika bigahita bibaturikana. 23 imeze nko gukubitisha inkuba neza izi ngabo z'u Burundi ziri muri ibi bice. Mu by'ukuri ni iki kihishe inyuma y'iyi operasiyo? Amakuru aragaragaza neza ko operasiyo y'igisirikare cy'u Burundi yose yapfubye mu gihe 23 yabatanze gukora ibyo yari yapanze. Aba barundi bari bazanywe, amakuru aragaragaza ko bari biteguye ndetse bambariye urugamba, bagomba guhita berekeza ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ariko se kubera iki 23 yaje kubatanga? N'amakuru y'ubutasi yatanzwe 23 ifite uko iri kubona byoroshye amakuru y'ingabo z'u Burundi, bitewe na bamwe mu basirikare barimo ndetse n'abakuru bafashwe kuri uru rugamba mu minsi ishize. Mu cyumweru gishize twababwiye inkuru z'abasirikare b'u Burundi bafashwe ndetse bagacakirirwa kuri uru rugamba, bagafatwa
ari bazima. Aba bivugwa neza ko aribo bari kugenda bamena amwe mu mabanga, imikorere ndetse n'imirwanire y'iki gisirikare cya leta y'u Burundi, maze bikaza korohereza M23 kuba yamenya amakuru ndetse ikaza kugenda ikurura buri kimwe cyose kiri kuvugwa ndetse n'ikiri gupangwa n'iki gisirikare cya leta ya Kongo ndetse n'izi ngabo z'u Burundi. Ubu tuvugana rero n'agahinda gakomeye cyane, telefone zirimo ziracicikana, ibyombo ntibiva ku gutwi, oda ziri gutangwa zigapfa ubusa. Aba bari kwibaza icyo gukora. Abakamandazi b'ingabo z'u Burundi baherereye hariya ku butaka bwa Kongo bose basa naho bumiwe neza nabo ubwoba bwabatashye, kuko barabizi ko mu bari guhigwa na M23 barimo. Abarundi benshi bati ese izi ngabo zacu zavuye muri uru rugamba ko bisa nkaho zitazarutsinda. M23 ko tutigeze tubona yambuka umupaka ngo ize gutera cyangwa se irase ku butaka bw'u Burundi atari uko itabishoboye, ko bifitiye ubushobozi. Ni iki gituma ingabo zacu zitikirira muri uru rugamba igihugu cyacu kitarimo? Aya ni amagambo abarundi bakomeje kwibaza, ariko bisa naho bari kwibaza ibidashoboka ndetse bitagomba guhagarara, kuko perezida w'iki gihugu cy'u Burundi we yarasizoye, yakomeje guhigira gufasha uwo yita best friend we, ubwo ni perezida Antoine Felix Tshisekedi Chilombo Elias Fachibeto utegetse igihugu cya leta ya Kongo. Ibintu ntabwo byoroshye, ndakubwira none inkuru zigezweho none hazemeza neza ko M23 yongeye kwihanangiriza irasiribanga koko ibisirikare byari byihuje. No kuvuga ko ari FDLR na Wazalendo hariya za Masisi yongeye gusiribanga aba bagize iyi mitwe y'iterabwoba. Ibikorwa by'urugomo by'ubwicanyi bakomeje gukorera abaturage bisa naho byamaze kugenda bishyirwaho akadomo. FDLR yatunguwe ku buryo bukomeye cyane na M23 yicanaho umuriro, ibyaje gutuma bivugwa ko hari abandi basirikare ba FDLR bongeye gupfa habaguye muri iyi mirwano hano Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru. Ubu tuvugana rero ahitwa Fizi ho ibintu birakomeye cyane, operasiyo zirimo zirakoragwa, ubuhuha burimo buravugwa, ariko kandi hari kuvugwa igisa naho ari ugusheringana hagati y'igisirikare cya leta ya Kongo ndetse na M23 angaha muri territoire ya Fizi. Bisa naho imirwano yahimukiye M23 mirafungura inzira zose ndetse igenda isa niyongera kugota ibice by'ingenzi ku gisirikare cya leta ya Kongo. Abaturage baherereye muri uyu mujyi wa Uvira baremeza neza ko ubwoba n'igihunga ari byo biri kurangiza ingabo z'ukontorora, ni ukuvuga ingabo za leta ya Kongo ndetse zifatikanyije n'igisoda cy'u Burundi. Hakazamo abasirikare ba Wazalendo benshi cyane nabo barizwa muri uyu mujyi ndetse n'inkengero zawo. Gusa mu nkengero haba abasirikare ba Wazalendo bamaze gusa naho bakuyemo, kuko ibyabo byari ugusahura ndetse no gufunga imihanda bakoresheje amabariyeri. Ibi byose M23 isa n'iyamaze kongera kubikuraho maze inzira zikaba nyabagendwa, ariko abaturage benshi bavuga neza ko izi ngabo zisa naho ziri guhuzagurika zikanga baringa buri kanya, kuko bamaze kumenya neza ko intare za Sarambwe zifite bamwe mu batasi bakomakomeye bamaze kwinjirira uyu mujyi. Ibintu rero bikomeje gutera ubwoba ku buryo bukomeye cyane. Amakuru atugeraho aravuga neza ko igisirikare cy'u Burundi nikimara kwemera urupfu rw'abasirikare babo bishwe n'izi drone za M23 ku rugamba, bishobora kuza gutuma igisirikare cy'u Burundi cyemera kujya mu isoni nyine ndetse n'ikimwaro, bakaza gufata imibiri y'abasirikare babo, kuko ubu tuvugana naho bari bakambitse twakita nka kampu cyangwa se ikigo gitoya cy'izi ngabo z'abarundi. Iki nacyo cyamaze kwigarurirwa nk'uko amakuru abigaragaza. M23 kimara kuhatera ikoresheje drone, abasirikare benshi cyane bari bahari. Amakuru yemeza neza ko bafashe umwanzuro wo kwirukanka amasigamana bava muri ibi bice bita byigarurirwa n'intare za Sarambwe. Ubu tuvuga n'ingabo z'abarundi ndetse n'igisirikare cya leta ya Kongo bari kurwana bakoresheje imbaraga zose ngo barebe ko bakisubiza ibice bya Puezero. Kuva abarundi baza gukurwa muri Puezero ndetse bagakurwamo 100% n'iki gisirikare cya leta ya Kongo, bisa nkaho umusada ndetse n'ibindi byose bakiraga bitari kubageraho ndetse n'ibyabagiragaho bikabageraho bigoye ndetse nanone bituzuye, nk'uko amakuru abigaragaza. M23 kimara gufata umwanzuro wo kwinjira hano muri ibi bice bya Uvira ndetse ikaza gufata na Puezero, bisa nkaho yari yamaze kunoza umugambi wo kuburizamo imbaraga
imbaraga zishobora kuza guturuka inyuma zije gutanga umusada ku gisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kuri ubu ngubu tuvugana benshi bari kwemeza neza ko aho imirwano igeze Tshisekedi icyo yakora ni kimwe n'ukwemera ko uru rugamba yarutsinzwe ndetse yagaritswe, maze akaza kwicara ku meza akemera ibyo asabwa kuko yanze gukora ibyo yasabwaga mbere urugamba rutarakomera, maze ngo 23 nayize kugira izi confidence zikomeye cyane, maze itangiye kuba yakorana n'ibindi imiryango ishinzwe amahoro ku isi nk'uko bigenda bitangazwa. Ubu tuvugana rero 23 imaze gusa naho yatsinze Tshisekedi mu bijyanye na politiki. Abasirikare benshi cyane b'igisirikare cya leta ya Kongo amakuru arabagaragaza basa naho batagifite morale ku rugamba, bisa naho iki gisirikare cya leta ya Kongo cyamaze gucika intege mu buryo bwose bushoboka nk'uko amakuru n'ibimenyetso bikomeje kugenda bibigaragaza. Ariko benshi bemeza neza ko kugeza kuri ubu ngubu uretse impfu z'abarundi n'igisirikare cya leta ya Kongo, ubundi bindi byose biri ku murongo, prime ndetse n'ibisa naho ari agahimbaza musiki biri guhabwa aba basirikare kugira ngo barebe ko bashobora kwitwara neza mu bijyanye n'urugamba, ariko byagoranye cyane. Hakurya ku butaka bw'Igitega, aha ni mu bice bisanzwe bituwemo na perezida w'igihugu cy'u Burundi, amakuru avuga neza ko naho bitameze neza kuko bisa naho abarinda umukuru w'igihugu ndetse no ku nteko ishinga amategeko n'ibindi bice bikomeye cyane by'ingenzi hariya byatangiye kugenda byongerwaho abasirikare bashya ku ngoro y'umukuru w'igihugu hose, nk'uko amakuru abigaragaza neza ko General Neva asa naho atizeye bamwe mu bayoborana iki gihugu, yemeza neza ko isaha ku isaha bashobora kumucunga ahugiwe mu bikorwa bitandukanye, bakaza kugenda bamutembagaza ku butegetsi nk'uko yakomeje kugenda abitangaza. Ubu tuvugana rero hano ku butaka bw'u Burundi neza amakuru avuga neza ko ibintu bitameze neza cyane, kuko umukuru w'igihugu akomeje kwikanga ibisa naho ari bigamije kumuhungabanya umutekano ndetse no kuba bamuhirika ku butegetsi nk'uko nawe ubwe akomeza kugenda abyivugira. Inkuru z'agahinda aba barundi barimo baravuga, ariko kandi ndi bukubwire nanone ibikomeye cyane byemeza neza ko i Burundi, i Bujumbura na Gitega hatangiye propaganda zikomeye cyane. Benshi baravuga neza ko bisa naho ari ukuburizamo umugambi w'abaturage, bivuga neza ko bari bamaze gutegura imyigaragambyo ikomeye cyane igomba kuba i Bujumbura na Gitega. Ibise byo birakorwa bite, bigenze bite, kandi ko urwaruka, ubwo nyine ndavuga urubyiruko rw'u Burundi, rwamaze gutangira gushyira igitutu gikomeye cyane kuri iyi ngoma ya General Evariste Ndayishimiye ikomeje kudahuriza n'abo bayoborana kumwe mu myanzuro igenda ifatwa, ibintu bisa naho bitoroshye. Ubu tuvugana rero Igitega na Bujumbura, urubyiruko rwatangiye guhaguruka rutegura ikimeze nk'imyigaragambyo, ariko amategeko arakomeye cyane, bashobora kuza kwisanga batawe muri yombi. Ndakubwira ko i Kinshasa ubu tuvugana perezida w'igihugu cya Kongo Antoine Felix Tshisekedi nawe asa naho ubwoba bwatangiye kumutaha. Ibintu birakomeye rero, reka duhere ku nkuru ikomeye cyane ibyamaze kubera Minembwe. Ubu tuvugana amazina menshi y'abasirikare bafashwe uyu munsi, n'abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo n'abarundi, ariko abarundi nibo bagiye bagarukwaho cyane. Ibi byose byakozwe na Twirwanaho ndetse bivugwa neza ko yafatikanyije na 23 muri operasiyo zikomeye cyane zimwe na zimwe zagiye zikorerwa muri ibice bya Mikenke ndetse na Minembwe. Ubu tuvugana Minembwe mu isantere 23 ntabwo yahagaragaye, ariko Twirwanaho niyo yagaragaye irwanira n'itangazamakuru isoma amwe mu mazina y'abarundi ndetse naho bakomoka n'imiryango yabo ahituye nyuma y'uko bari bamaze gupfira kuri ubu butaka. Inkuru iravuga neza ko mu gihe uyu mutwe wa MRDP Twirwaneho, izi ngabo z'abanyamurenge zasomaga aya mazina y'abasirikare b'abarundi bamaze kugwa kuri ubu butaka, ibi ngibi byahise biteza intugunda, imyivumbagatanyo interine mu gisirikare cya FDNB, ubwo ni igisirikare cy'u Burundi nyine. Amazina yasomwe namwe mu mazina menshi cyane yiganjemo urubyiruko rukiri ruto, abasore bavutse mu mwaka wa 2022 bafite imyaka 24 ndetse n'abafite 23 no biganje mu bamaze kugwa kuri ubu butaka. Inkuru ibaza abasirikare b'u Burundi niba koko bazemera gukomeza
gutikirira ndetse no kugwa kuri ubu butaka nyine bw'iki gihugu cya Kongo, kuko hamaze no kugaragazwa imirambo myinshi cyane. Ubwo umunyamakuru yanyuzaga kamera muri zimwe mu nzira nyabagendwa, kuri ubu ngubu zisa naho zitakiri nyabagendwa kubera ko imirambo y'ingabo z'abarundi igaragara mu bice byinshi cyane ahangaha, kugeza ubwo bamwe bemeza neza ko abasirikare b'u Burundi mu by'ukuri uwabashyingura yacoka, ndetse bagasaba abarundi kuza gutwara amayiti zabo ubwo urugamba ruba rushyushye. Abarundi bamaze gucanirwa, imirambo y'abasirikare babo isigara hano ku kibuga cy'imirwano, ibintu bikomeza kugenda bibangamira abasanzwe bagenda muri iyi mihanda yerekeza Minembwe na Mikenke, kuko bavuga neza ko babangamirwa n'umunuko w'iyi mirambo y'ingabo z'abarundi. Ibi byose birakomeza kugenda byegekwa kuri perezida w'igihugu cy'u Burundi, benshi bavuga neza ko yakomeje kugenda arangara ndetse atita cyane ku bijyanye n'umutekano w'ingabo ze ndetse imbere mu gihugu, ahubwo agafata umwanzuro wo kohereza izi ngabo z'u Burundi hanze y'igihugu, ari naho zikomeje kugenda zigwira. Ubu tuvugana bapfuye rero harimo abasore bakiri bato ndetse n'abakamanda babo, bivugwa neza ko aba bose imirambo yabo ifitwe na 23. Igisirikare cy'u Burundi ntabwo kiratangaza ikintu icyo ari cyo cyose, ahubwo bavuga neza ko hatangiye kimeze nk'aho ari ukutumvikana, aho abaturage batangiye kurakara ku butaka bw'u Burundi nyuma yo kumva amazina y'abana babo bamaze gupfira kuri ubu butaka bw'u Burundi. Ibintu rero ntago byoroshye, Kinshasa naho haravugwa igisa naho ari bombori nyuma y'uko Tshisekedi yakiriye inkuru ko indege yo mu bwoko bwa Sukhoi 25 yasaga naho yari yatiye u Burundi bitewe n'uko oda yatanze y'ibikoresho bya gisirikare itaramugeraho. Indege rero ikimara guhanurwa, nyuma yaho bivugwa neza ko isatumizwa inama y'igitaraganya y'abasirikare bakomeye hano i Kinshasa. Bivugwa neza ko bagiye guhatwa ibibazo ku bijyanye n'ibikoresho ndetse n'ibihombo bikomeye cyane iki gisirikare cya Kongo kimaze iminsi kigira, ndetse aho bivugwa neza ko hashobora kuza kugira bamwe bakurwa mu nshingano ndetse abandi bagafungwa bashinjwa kuba bakorana n'umwanzi bahanganye. Iyi nama bivugwa neza ko Tshisekedi ari we ubwe uza kuyiyoborera, ariko ni inama ishobora kuza gufatirwamo imyanzuro ishobora kumugwa neza cyangwa se ikamugwa nabi ugendeye ku batumijwe muri iyi nama. Ubutasi bw'igihugu cya Kongo baravuga neza ko bushobora kuba bufite amakuru ko hari bamwe mu basirikare b'igisirikare cyabo ndetse biganjemo bakuru bakomeje kugenda bakorana n'umutwe wa M23. Intare za Sarambwe General Nziramakenga Emmanuel, umugaba mukuru w'izi ngabo, ubwo yabitangazaga ko abasirikare be abenshi bagiye kwerekeza Kinshasa muri passport y'abasirikare barenga 6,000 ndetse biganjemo abo mu itsinda rikomeye cyane ry'ingabo zidasanzwe abakomando. Ubu amarenga yatangiye kugenda acibwa, aravuga neza ko aba basore harimo benshi bafashe urugendo, ariko kandi babikora mu buryo bigize nk'abasivile bahetse bimwe mu bikapu, ariko ngo barapanuye cyane ku buryo kubitambika bisa naho bigoye. Ibi rero biraza kugaragaza iki? Ko abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo basa naho bari buze guhura n'uruva gusenya akazi gakomeye cyane k'iki gisirikare i Kinshasa, kamaze kugaragara ko katari buze koroha na gatoya. Ubu tuvugana ingabo za leta ya Kongo zifite akazi gakomeye cyane, kuko bamwe muri bo basa naho batangiye kugenda batanga amakuru kandi bikaba bigoye kubamenya, aho Tshisekedi nawe yamaze kuvuga neza ko hari bamwe mu basanzwe bakorana barimo baramugambanira ndetse bagakorana na Haduyi. Ni ibintu bikomeje kugenda bituma ngo bashaka no kuba bamuhitana. Ubu tuvugana rero quartier zisa naho ari quartier z'ingenzi hariya i Kinshasa, quartier ziba zisanzwe zituwemo ibikomerezwa ndetse n'umukuru w'igihugu. Amakuru aremeza neza ko ubu tuvugana zatangiye kugerwa amajanja. Bamwe baravuga neza ko nta cyemeza neza ko ari M23 yatangiye izi operasiyo zigera hariya hafi na Kinshasa neza mu nzira zerekeza kwa Tshisekedi, ndetse bamwe bagashimangira neza ko bayatari na M23 ari ababa bakoyarana nayo, ku buryo bamaze gushyira igitutu gikomeye cyane ku mukuru w'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Inkuru igezweho aka kanya iragaragaza ibimenyetso byinshi cyane
byemeza neza ko Tshisekedi we ubwe yamaze guca amarenga ko hari bamwe mu bagambanyi bari muri guverinoma ye ndetse no mu ngabo, dore ko byumvikanye neza ko no mu bashinzwe kurinda umutekano w'umukuru w'igihugu harimo igisa naho hari amatsinda abiri atari guhuza na gatoya, kandi ibi ntibyari bisanzwe. Ibi rero biragaragaza neza ko Tshisekedi, perezida w'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ibyo ari gukora byose bisa nkaho biri kujya hanze ku buryo bworoshye. Iki gisirikare cya leta ya Kongo gikomeje kugenda agihura n'uruva gusenya. Amakuru kandi aravuga neza ko ubutasi bw'igisirikare cya leta ya Kongo bwamaze kuvumbura amakuru neza ko hari telefone zagiye zihamagara ku bayobozi ba M23 ziturutse mu basirikare babo bakuru, ndetse ngo hakomeje iperereza rikomeye cyane kugira ngo abasirikare bakuru bamaze iminsi bavugana na bamwe mu bayobozi ba M23 baze kugenda bamenyekana maze babe bakanirwa urubakwiye. Ni iminsi mike ishize hasohotse raporo yemeza neza ko bamwe mu basirikare b'igisirikare cya M23 ariko kandi bakaba bakorana n'igisirikare cya leta ya Kongo mu ibanga rikomeye cyane. Ni ukuvuga ko M23 ifite abasirikare benshi muri FARDC. Aba rero nibo ngo bakomeza kugenda boroshya urugamba ku ruhande rwa M23. Benshi bati ese n'ubundi uru rugamba Tshisekedi yarutsinda gute mu gihe gukorana na M23 abasirikare be babigize nkaho ari umwuga kandi ari ibintu bisa naho ari ikizira. Ibi rero birakomeza kugaragaza neza ko naho Tshisekedi yakongera guhindura itegeko nshinga, amatora ya referendum akemeza neza ko azongera kwiyamamaza ndetse akanatorwa, nubwo bisa naho bigoye bitewe n'ibyatangiye kugenda bitegurwa. Aba bakavuga neza ko n'ubundi ngoma itazaramba kuko harimo benshi basa naho batavuga rumwe, ndetse bamwe basa naho bakorera M23 ibyitso nk'uko bamwe babivuga. Ibi rero biragaragaza ibimenyetso byinshi byemeza neza ko Tshisekedi ubwe ndetse n'abamuri hafi basa naho batakifuza ko akomeza kuyobora iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibintu rero birakomeye cyane. M23 irumvikana ikomanga mu bice by'ingenzi by'iki gihugu. N'amakuru avuga neza ko abasirikare b'u Burundi mu by'ukuri bari kugwa kuri ubu butaka, barimo barababaza imiryango yabo ndetse n'inshuti n'abavandimwe. Ibi biragaragazwa n'abarundi bakomeje kwiramanta bavuga neza ko leta yabo ikomeje kohera abasirikare mu mirwano nk'ubu ngubu, bakemeza neza ko ari imirwano igihugu cyabo kitakabaye giparticipamo, ndetse ngo kize kuba kigaragaza imbaraga ziruta ba nyiri imirwano aribo gisirikare cya leta ya Kongo, cyane ko abarundi bamwe na bamwe baragaragaza neza ko iyi mirwano igihugu cyabo kirimo ari imirwano ubundi isa naho idafite ishingiro. Abarundi bo nta kibazo bafitanye n'abakongomani, bari basanzwe bahahirana kwambuka ku mupaka wa Gatumba ndetse n'uwa Kavimvira, abarundi baza guhahira mu mujyi wa Uvira, ndetse abakongomani nabo bambuka hakurya. Byari ibintu bisanzwe, ndetse abaturage bafitanye ubushuti bashyingirana. Bigaragara neza ko aba baturage nta kibazo na kimwe bafitanye, ariko kandi icyaje kwitambika ubu bucuti bw'aba baturage ni iki gisirikare cy'u Burundi cyakomeje koherezwa na perezida w'igihugu cy'u Burundi. Inkuru zitugeraho ziragaragaza neza ko abasirikare benshi cyane biganjemo abo Burundi bamaze kugwa kuri ubu butaka, abo mu miryango yabo bamaze guhaguruka ndetse bakagaragaza neza ko batewe ipfunwe ndetse bababajwe cyane n'ibikomeje gukorwa n'igisirikare cyabo. Bati abakongomani basigaye batwishisha, bisa naho batakidukunda, badufata ko twabateye, kandi nibyo koko igisirikare cyacu cyarabateye ku butaka bwabo mu gihe bari guharanira uburenganzira bwabo binyuze mu gisirikare cyashyize hamwe kugira ngo kize kugenda kibohora abari muri ibi bice duhana imbibi. Nyamara igisirikare cyacu cy'u Burundi cyoherejwe na perezida w'igihugu cyacu byahise byica ubushuti ndetse n'ubuhahirane twari dufitanye n'aba babanyi. Ibi nibyo bikomeje kugenda bigaragazwa n'abaturage bo ku butaka bw'u Burundi, bakomeje kuvuga neza ko nubwo ingabo zabo zikomeje kugwa kuri ubutaka bwa Kongo,
bikaba ari ibintu bibabaza cyane, ariko kandi ko byamaze kwangiza ubushuti n'umubano ndetse bisa naho bitazongera no gushoboka vuba. Ibi rero bigakomeza kugenda bituma perezida w'igihugu cy'u Burundi General Son Excellence Evariste Ndayishimiye akomeza kujya ku gitutu gikomeye cyane nk'uko biri kugenda abigaragazwa. Ubu tuvugana rero amakuru aremeza neza ko abasirikare b'u Burundi muri iyi operation bari bateguye mu by'ukuri itigeze iba successful, ndetse ngo ibe yagira ku ntego nibura na 20%. Ibimenyetso byinshi cyane biragaragaza neza ko aba basirikare b'u Burundi ari bo babashije guhita batungurwa mu gihe bari bazi ko ari bo bagiye gutunguramo 23 maze bakayikubita hard tank bayirukankana cyane, mu gihe 23 batekerezaga ko iza gukora withdraw maze bakadivansinga. Byaje kuba bibabarisha nabi kuko bumvaga neza ko 23 ahiza guhungira iza kwisanga yaguye mu maboko y'ingabo z'iki gihugu cya Kongo, nazo zagombaga guturuka mu bice by'inyuma ndetse imisozi iteganye na Kabunambo. Aha rero bivugwa neza ko ariho izi ngabo za leta ya Kongo zagombaga guturuka, zategereje ko ziza kubona abasirikare ba 23 bagwirirana birukanka ngo zibasonge, ahubwo ntibamenya amakuru ko abarundi bagombaga gutangiza urugamba baje kugwa mu mutego ukomeye cyane. Kugeza kuri ubu no kuyikuramo bisa naho byakomeje kugenda abibagora. Ibintu bisa naho bikomeye cyane. FDNB ndetse na FARDC basa naho baguye mu mutego batari bazi, ariko kandi bari bateguye igisa naho ari imperuka gushyiramo 23 hamwe ngo bakayicucuma nk'uko bari babipanze, nyamara byaje kurangira ibacucumye bo ubwabo. Ku gisirikare cya leta ya Kongo cyongeye gukoresha ibisa naho ari imbaraga nyinshi ariko birangira bibaye iby'ubusa. Ni iki kiri gutuma ingabo za leta ya Kongo zitagishobora kwa advancinga n'umunsi w'umwe, ahubwo ugasangamo 23 irimo iracacambwa mu bice bitandukanye nyuma y'uko ibakubitiye mu misozi itandukanye. Ubu abarundi bongeye kwambuka umupaka basiga bimwe mu bikoresho byabo ndetse n'ibindi byinshi cyane bifashishaga mu buryo bw'urugamba nyuma y'uko imirwano yari ibaye isa naho itunguranye muri ibi bice. Reka nkubwire byinshi cyane bimaze kuba muri operation zikomeye cyane zitumye intare za Sarambwe zikubita abarundi maze basubira iwabo birukanka, ndetse ibisa nkaho bashobora kongera kugarurwa kuko bambutse igitaraganya ndetse basa naho bagerageza nyine kuba bakiza amagara kuko bagenzi babo bari bamaze kugenda bapfa kuri uru rugamba, dore ntago byari byoroshye cyane. 23 yakoresheje imbaraga ku buryo bivugwa neza ko no yatakaje abasirikare gusa bari munsi ya 5 nyuma y'imirwano yamaze amasaha agera kuri 4 yose. Gusa abarundi bahaguye ni benshi. Ubu izi nzira ziracyagaragaramo imibiri y'izi ngabo z'abarundi. Ni iki kiri gutuma ingabo z'u Burundi zikomeza gutitiriza ngo zirebe ko 23 yacika intege maze zikayinyura muri humye zikaza gukomeza mu bice byerekeza muri iyi nzira imihanda yerekeza muri Kivu y'Amajyepfo by'umwihariko ahagana mu mujyi wa Bukavu? Ibi rero bisa naho byabagoye kuko ibice bitandukanye 23 isa naho yamaze gufunga inguni zose. Ubu tuvugana 23 ifite ibirindiro bikomeye cyane mu mihanda ituruka za Kamanyora, za Kavimvira, ahantu hose bisa naho 23 yamaze kuhashyira defense zikomeye cyane, mu gihe abarundi babibwira neza ko mu gihe bamaze gusa naho bacomotse ndetse bagasubizamo 23 inyuma muri ibirometero 5 gusuviye mu mujyi wa Uvira. Hano kuvuga ko ari ibirometero bigera kuri 2 nabyo bituzuye neza uturutse muri Plaine de Ruzizi. Aha hose bisa naho 23 yafite ingabo, mu gihe abarundi babibwira neza ko mu gihe baba bacomotse muri iki gice bashobora guhita abagera aho bifuza kugera ndetse bikabaha amahirwe yo kwerekeza mu mujyi wa Bukavu. Ariko biragoye cyane, biragoye ndetse bisa naho bitanashoboka kuko 23 ibi bice bifitemo ingabo nyinshi cyane. Ingabo z'u Burundi zongeye nyine gukubitirwa muri ibi bice, ariko kandi benshi bakaza kugaragaza neza ko iki gisirikare cy'u Burundi mu by'ukuri gikomeje kugorwa n'urugamba bitewe n'uko igisirikare cya leta ya Kongo cyamaze gucika intege. Bafatikanyaga Wazalendo ubwoba bwarazitashye kubera ko bagenzi babo bamaze kugwa muri uru rugamba. Muri iki cyumweru byonyine n'umubare
munini cyane, igituma bafashe umwanzuro wo kuba bavuye ku mirongo y'imbere y'uru rugamba. Ubu tuvugana rero haratangazwa inkuru mbi cyane ku ruhande rw'igisirikare cy'u Burundi. Bisa nk'aho abarundi nyamara bashobora kuzikura muri iyi mirwano bitewe n'uko bakomeje kuhagwa, mu gihe igisirikare cya leta ya Kongo cyaje gufashwa aricyo cyakabaye giparticipa ku buryo bukomeye cyane, ariko ubushobozi bwabo na n'ubu buracyashidikanywaho. Amakuru rero aratangaza neza ko ubu tuvugana ibintu bitoroshye ku ruhande rw'igisirikare cya leta ya Kongo. Abantu benshi bakomeje kugaragaza ibimenyetso byerekana neza ko igisirikare cya leta ya Kongo burya gisa naho kirimo kirarwana ariko kisubirira inyuma, kuko byagaragaye neza ko 23 mu gihe izi ngabo za leta ya Kongo zitari gukoresha ibitero binyuze mu kirere, ubu usanga 23 iri kubadomina ku buryo butandukanye ndetse ku buryo butewe ubwoba. 23 isa n'iyamaze gutanga umwitangirizwa ndetse irabirukana mu bice bikomeye cyane, kugeza ubwo n'ibi bikoresho by'intambara igisirikare cya leta ya Kongo kivuga neza ko kitarageza ku mirongo y'imbere ku rugamba, nyuma y'uko ibyakoreshwaga birimo indege nyinshi cyane zagiye zihanurwa, izidahanuwe zikangirika ku buryo bukomeye cyane, kugeza ubwo 23 yafashe umwanzuro ukomeye cyane wo gutera ikibuga cy'indege cya Kisangani, ikahatsinda bimwe mu bikoresho byari kwifashisha ndetse ibindi ikaza kubifata mu gihe byerekezwaga kuri ubu butaka. Ibi byose byamaze kuba intandaro ya krize ikomeye cyane y'ibikoresho bikoreshwa mu kirere ku ruhande rw'igisirikare cya leta ya Kongo. Ubu tuvugana hakomeje kugenda hagaragara abasirikare benshi cyane b'igisirikare cy'u Burundi bagiye bagwa muri iyi mirwano. Ibyo benshi bakomeje kwegeka ku mukuru w'igihugu cy'u Burundi, bakavuga neza ko uyu mugabo asa naho ari kugambanira iki gisirikare cye nk'uko amakuru ari kugenda abitangaza. Ubu tuvugana rero hakomeje kugenda hagaragara ibimenyetso byinshi bivuga neza ko igisirikare cya 23 ibice kiri kwigarurira byiganjemo ibishya, ari ibice Tshisekedi n'ingabo ze bashobora kuzarwana imyaka myinshi cyane batarabyisubiza. Ibi rero bikagaragaza gusubira inyuma no gutsindwa, maze ya leta ya Kivu igakomeza kwaguka nk'uko abasesenguzi mu bya politiki bakomeje kugenda babigaragaza. Ubu tuvugana hashize iminsi irenga ibyumweru 2 ndetse abanyamurenge Minembwe na Mikenke batuje batekanye, nta masasu abavugaho, kuko 23 bisa nkaho ifatikanyije na Rwirwaneho urugamba barwimuriye kure y'aba baturage. Perezida w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Antoine Felix Tshisekedi Chilombo Elias Facibeto, uyu ni perezida w'igihugu cya Kongo, yongeye kuba nkaho akubiswe n'inkuba. Amabanga yose ari gutegura ibijyanye na referendum yamaze kumenyekana. Benshi baravuga neza ko Joseph Kabila wahoze ari umwe mu bayobozi bakomeye ndetse wanayoboye iki gihugu cya Kongo imyaka myinshi cyane, akaza gusimburwa na Tshisekedi mu mwaka wa 2019. Ubu bisa nkaho Tshisekedi amabanga ye yose uyu mugabo yazi, kandi uyu mugabo arabarizwa mu mujyi wa Goma nk'uko bivugwa ko ari umwe mu bahafi na 23 nubwo bitemezwa ko bakorana, ariko ni amakuru agenda avugwa. Ubu rero haravugwa ikimeze nkaho ari ugushyira Tshisekedi ndetse n'amabanga ye hanze, byatumye umugambi we wo kongera kwiyamamaza nk'umukuru w'igihugu ushobora kuza kwitambikwa, kuko ikitwa referendum amatora ari buze gukorwa kugira ngo abaturage berekane niba koko itegeko nshinga ryahinduka bakaba bakongera gutora Tshisekedi, cyangwa se niba agomba kuvaho hakaza kujyaho abandi, kuko benshi banavuga neza ko nta gikomeye yigeze akorera aba baturage, nabo ubwabo barabyivugira. Tshisekedi ubusanzwe umugambi yamaze kuwunoza, ndetse amatora ya referendum ubu tuvugana agomba kuba, ndetse ibimenyetso byamaze kugenda bigaragara, ariko kandi abaturage bo baravuga neza ko ibizava muri aya matora bikwiye gukorerwa igenzura rikomeye cyane, ndetse bakagaragaza byinshi cyane by'imbogamizi ndetse n'impungenge ko aya matora azabamo amanyanga akomeye cyane, kuko abaturage benshi cyane bagaragaza neza ko batifuza ko Tshisekedi akomeza kugenda ayobora iki gihugu cya Kongo. Ubu tuvugana rero uribaza ngo General Makenga ibi yabijemo gute ndetse agamije iki? Bisa nkaho General Makenga ari umwe mu bakiriye information zibanga zikomeye cyane, bishoboka ko zaturutse kuri Joseph Kabila, uyu mugabo utetse igihugu cya Kongo, ibyo ashaka kwifashisha ndetse n'amanyanga yose ashaka gukoresha kugira ngo ahindure itegeko nshinga. Bisa nkaho byamaze kugenda bimenyekana, bimwe byatangiye gushyirwa hanze, inguni zose bisa nkaho Tshisekedi
bazifunze, ariko bisa nkaho ntacyo yari gukora kuko uyu mugabo Joseph Kabila wayoboye iki gihugu imyaka myinshi azi buri kimwe itegeko nshinga icyo rivuga na buri kimwe kurihindura icyo bisaba uburyo byakorwamo. Ibi byose rero bisa nkaho ariyo mpamvu Tshisekedi byatangiye kumugora ndetse binamugonga. Tshisekedi kuri iyi nshuro bamusabye gukora ibintu ashyizemo ubwenge, ntaze gusa naho abikora akoresheje igitsure ndetse n'imbaraga, kuko ibi byo bishobora kumukoraho mu gihe abaturage bagaragaza neza ko batishimiye ko yongera kubayobora, nyamara amatora ya referendum akaza kugaragaza ibitandukanye n'ibyo. N'ubundi bivugwa neza ko Tshisekedi yaba yisibiye amayira kuba yakongera kwiyamamaza ku mwanya w'umukuru w'igihugu byaba birangiye. Kugeza ubu itegeko nshinga rivuga ko Tshisekedi atemerewe kwiyamamaza indi manda, kandi koko nibyo, ariko kandi haba hari amahirwe y'uko ashobora guhindura itegeko nshinga maze abaturage bagatora bavuga neza ko bamwifuza kandi ko ari we muyobozi bakeneye. Ibi rero mu gihe byaba bidakozwe, Tshisekedi akaza kugaragaza ko yongera kuyobora iki gihugu cya Kongo abaturage batabigizemo uruhare, nibyo bintu bibi bishobora kuba bimubayeho, kuko igitutu gikomeye cyane cyaba gitangiye ubwo. Ibyo ashinjwa byo ntibiravaho. Kuri ubu ngubu rero atangiye kugenda ashyirwa hanze nk'uko amakuru abivuga, kubera kugerageza guhindura itegeko nshinga ry'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi rero birakomeza kugaragaza ko Tshisekedi afite imipangu isa naho ari imipangu yo kongera kuyobora iki gihugu cya Kongo uko byagenda kose, ndetse akaza gukoresha n'imbaraga izo arizo zose, ariko bisa naho bitari buze kumworohera kuko batangiye kumutega imitego amwe mu mabanga ye, ndetse n'uburyo ashaka gukoresha byamaze kugenda bimenyekana. Igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC cyongeye gutegura igitero gikomeye cyane. Ni igitero kibasiye ibice bitandukanye byo muri Kivu y'Amajyaruguru, ubwo no kuvuga za Rubaya nyine nk'uko byagaragaye, ariko bisa nkaho M23 yari iryamiye amajanja yabashije guhagarika umuvuduko w'izi ngabo. Nanone kandi haragaragara ikimeze nk'urwokotsi neza hafi n'ububiko bw'intwaro z'igisirikare cy'u Burundi ziherereye hariya neza hafi n'umujyi wa Uvira. Ndakubwira ibibaye. Ni inkuru rero zisobanura byinshi cyane umutekano, politiki na diplomasi. Nanone ndakubwira neza ko twinjirira kuri inkuru ikomeye cyane. Ni inkuru ivuga neza ko igisirikare cya leta y'u Burundi cyamaze gusa naho gicitsemo ibice, ibyaje gutuma bamwe mu basirikare b'u Burundi, iki gisirikare cy'u Burundi FDNB cyamaze kugenda gicikamo ibice bibiri, kugeza ubwo bamwe bafashe umwanzuro wo kwiripotinga ndetse bihama 23 bavuga ko bashaka guhangana n'igisirikare cy'u Burundi ndetse n'ingabo za leta ya Kongo, ariko banyuze muri 23. Ubu tuvugana abasirikare barenga 150 b'igisirikare cy'u Burundi nyine, ndetse bisa nkaho ari abasirikare bamaze iminsi barapanze uyu mugambi wo kuza gutoroka cyangwa se bakava muri iki gisirikare cy'u Burundi burundu bakiripotinga muri 23, nyuma y'uko kandi aba bamaze kwivugira ko bagiye batumwa kenshi kwica abaturage batuye mu Minembwe, babitumwe na Tshisekedi ndetse na perezida w'igihugu cy'u Burundi. Ibi kandi ngo nibyo byagiye bibaca intege kwica abaturage, ndetse bisa nkaho atari byo batojwe mu masomo ya gisirikare bahawe. Abaturage batari abanzi babo badafite intwaro bavuga neza ko kubica ari bimwe mu byagiye bibagora ndetse bikababangamira, nubwo babikoraga bimeze nkaho ari igitutu ndetse n'igitsure bashyizweho. Amakuru kandi avuga neza ko abasirikare bakimara kuva mu gisoda cy'u Burundi bagiye n'inzema 23 biripotinze nta gato, dore ko banabikoze atari bya bindi byo kuvuga ngo bagoswe ku rugamba bafata umwanzuro wo kumanika amaboko, bo ubwabo baje gutoroka bagenzi babo. Bivugwa neza ko ibi bisa nkaho bari babimaranye iminsi, ndetse bari bamaze kumenyesha 23 ko yaza kubakira ko bafashe uyu mwanzuro, kandi bajyanye nemwe mu bikoresho bya gisirikare bikoreshwa ku rugamba. Ibintu benshi bavuga neza ko ari nacyo cyerekana neza ko bari babipanze. Ubu tuvugana hakurya i Bujumbura umwuka wahise uba mubi cyane, ndetse bihita bitangira guteza akaduruvayo muri leta majoro, ndetse bisa nkaho igisirikare cy'u Burundi cyamaze kugenda naho kigaragaza kwidetasha kuri perezida w'igihugu cy'u Burundi Neva. Basa naho bamwe batari kumwe nawe, ari kubaza ndetse akabazwa impamvu
mpamvu ubu abasirikare b'igisirikare cy'u Burundi bageze aho bari kunanirizwa mu ntambara idafitiye inyungu igihugu cyabo, bagafata umwanzuro wo kuza kwiripotinga mu nyeshyamba, ibintu bisa naho ari igisebo kigayitse cyane. Ubu tuvugana abasirikare baguye ku rugamba bose icyo tugiye kugarukaho, abo mu 23 ifite yafashe nk'imbohe z'intambara ku rugamba, nabo ni benshi sibo tugiye kugarukaho, ariko turi kuvuga kuri abasirikare bitanze mu by'ukuri mu buryo busa naho bari barambiwe kubarizwa muri iki gisirikare cyabo cy'u Burundi. FDN bavuga neza ko bakivuyemo bitewe n'ibikorwa bagiye boherezwamo, operasiyo zo kwica abaturage ndetse n'ibindi bikorwa bibi cyane, bakaza kubona neza ko atari we mujyo bahisemo, bafata umwanzuro wo kuba bajoiningamo 23 bati nibura yo irwanira uburenganzira bw'abaturage muri ibi bice. Ubu tuvugana rero abaturage benshi cyane baravugwaho kuba bakomeje kugenda bagaragaza ibisa naho ari ubwoba bukomeye cyane. Ubwo ndavuga abaturage bo ku butaka bw'u Burundi bitewe nuko abari batangiye gukora ikimeze nk'aho ari imyigaragambyo ku munsi w'ejo, bamwe bahise bafungwa diregite. Ubu bwoba nibwo buri gutuma batongera guhaguruka ngo bagire icyo bavuga, ariko bisa naho interine mu gisirikare ho ibintu ntabwo bimeze neza na gato. Abasirikare 150 biripotinze 23 zikabakirira mu bice bya Mikenke, bisa nk'aho ari benshi cyane ku ruhande rw'igisirikare cya leta y'u Burundi, kubatakaza ndetse n'abagiye bapfa ari benshi. Ibi byose birakomeza kugenda bishyira muri esheki izi ngabo z'u Burundi. Ubu tuvugana twirwaneho ikomeje kugenda yirwanaho ndetse nayiri mu ngamba ku buryo bukomeye cyane, nyuma y'uko Mikenke yamaze kuba tombe ndetse n'ibindi bice bisa nk'aho izi ngabo kuko zifite motivasiyo. FCM 23 nayo ikomeje kugenda ifatikanya nabo bagakomeza gukora bimwe mu bikorwa twavuga neza ko ari ibikorwa bikomeye cyane bya gisirikare. Kurinda ibi bice bisa naho biri kuborohera muri iyi minsi bitewe nuko ibitero bya za kajugujugu n'amadrone nyuma yo kuma 23 igabye igitero gikomeye cyane mu ntara ya Tropo ku kibuga cy'indege cya Kisangani. Ahangaha byahise binetraliza ibitero byose byapangirwaga by'amadrone ze. Ubu tuvugana bisa naho bari kurasana ku butaka, aho bisa nkaho izi ngabo za leta ya Kongo zidafite ibijyanye no gukoresha itumanaho ndetse n'ikoranabuhanga ry'ikirere, bisa nkaho ku rugamba bahindutse ubusa. Iyo nta kajugujugu cyangwa drone, bigaragara neza ko batsindwa cyane mu bijyanye no kuba barwanira ku butaka. Abasirikare b'igisirikare cya leta ya Kongo bafite akazi gakomeye cyane kuri ubu ngubu. Noneho perezida w'igihugu cyabo yamaze kugaragaza ibimenyetso by'uko ashobora kuba yamaze no kurira rutema ikirere, nubwo bamwe bavuga neza ko uyu mupangu hari ndetse mu masaha makeya uyu mukuru w'igihugu ashobora kuza kurira imwe mu ndege ze akaza kwerekera mu gihugu cy'Ububirigi. Namakuru avuga neza ko Tshisekedi bitewe nuko mu Bubirigi yahabaye ndetse aho yakoraga akazi k'ubutagisimeni, aho yatwaraga baga ndetse n'ibindi bikomoka ku mafarini, ndetse aza kuza guterekwa ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Uko byagenze murabizi. Uyu rero iyo habaye ikibazo gikomeye cyane ku butaka bwa Kongo, agaragaza ko mu Bubirigi ariho hantu honyine ashobora guhungira. Ububirigi bwagiye bushyigikira Kongo ndetse bagakorana projet zitandukanye, ariko inyinshi zabaga ari mu nyungu z'Ububirigi. Kuri ubu rero igitumye Tshisekedi agerageza guhunga ndakikubwira muri ubu buryo. Namakuru agaragaza neza ko 23 yamaze kugenda ikorana bya hafi na bamwe mu basenior officers, abasirikare nyine bakomeye b'amapeti yo hejuru mu manyenyeri mu gisirikare cya leta ya Kongo. Aba rero bakaba bakomeje kugenda batega imitego y'imishibuka Tshisekedi aho anyuze hose. Ntago byari bisanzwe ko 23 cyangwa abandi bantu bataramenyekana bashobora kwifata bakarasa ibibombe n'ibikompura biremereye cyane hariya mu nkengero z'umujyi i Kinshasa. Ibyo benshi cyane bagiye bafata nkaho ari uburyo Tshisekedi yakomeje kugenda agaragarizwa ko atishimiye ndetse ashobora no kugambanirwa igihe icyo ari cyo cyose. Hagakomeza kugenda hagaragara ibiturika mu nkengero z'uyu mujyi wa Kinshasa, ndetse aho n'umuhanda werekeza ku ngoro y'umukuru w'igihugu wigeze gutegwamo igiturika, ariko ku bw'amahirwe giturika Tshisekedi yatarahagera nk'uko byari byapanzwe. Ibi byose
byose byamaze kumutera ubwoba, ariko ngo amakuru aturuka mu butasi bw'igihugu cya Kongo aramubwira neza ko ari abashaka kumuhitana muri iyi minsi mikeya. Byakubitira neza ko na Leta Zunze Ubumwe za Amerika isa niyamaze kumukaraba ugendeye ku byo yamaze gutangaza, ukemeza neza ko uyu mugabo utetse igihugu cya Kongo mu by'ukuri ashobora kutaza koroherwa muri rusange. N'amakuru avuga neza ko rero Tshisekedi ubu tuvugana inkuru nyinshi zishobora kuza kuvugwa yamaze kugera mu gihugu cy'Ububirigi, ariko akaza kugerayo nk'uko yabigize ibanga adashatse gutangaza byinshi cyane, kuko nta butumwa bw'amahoro cyangwa se ibindi bifitiye inyungu igihugu cya Kongo agiyemo. Niwe n'ubuzima bwe ushobora kuba atoroka ndetse akaba ariho abarizwa. Ubu tuvuga n'umugore we ari kubarizwa mu gihugu cy'Ububirigi, yagiye ku munsi w'ejo nk'uko bitangazwa. Rero niho benshi bemereza neza ko Tshisekedi nawe afite umugambi ndetse yamaze kuwunoza wo kwerekeza mu gihugu cy'Ububirigi, aho benshi bamushinja kuba atiteye ku bangongomani bageraho bikomeye maze bakamubura, maze agakomeza kugenda agaragara avuga amagambo benshi bavuga neza ko ibyo avuga atabishyira no mu bikorwa nk'uko bikomeza kugenda bigaragara. Nanone kandi hakomeje kugaragazwa amakuru menshi cyane avuga neza ko igisirikare cy'u Burundi gikomeje kugenda kigaragaza neza ko perezida w'igihugu cy'u Burundi hari abaturage bamwe na bamwe batamwiyumvamo ku bijyanye n'uko yakongera kubayobora, kandi bakaba bagaragaza neza ko ari bo mubare nyamunini, mubare nyamwinshi. Uyu mukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye akomeje nawe kugenda arikoroza. Biravugwa neza ko uyu mugabo yakomeje kugenda abwirwa kenshi byo gukura abasirikare ku butaka bw'igihugu cya Kongo, ariko akavunira ibiti mu matwi. Uyu mugabo rero biravugwa neza ko nawe batangiye kumutega imitego y'imishibuka mu bijyanye n'amatora y'umukuru w'igihugu. Ubu tuvugana igihugu cy'u Burundi kiritegura amatora y'umukuru w'igihugu, ariko perezida bitewe no kutumvikana na bamwe mu bafite inshingano zitandukanye by'umwihariko abo mu nzego za gisirikare ku myanzuro imwe n'imwe yiganjemo iy'umubare w'abasirikare ujya ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubu tuvugana bisa nkaho Tshisekedi yamaze kuba yashyira mu kaga gakomeye cyane perezida w'igihugu cy'u Burundi inshuti y'amagara ku bijyanye n'uko abaturage batamwiyumvamo, bakomeje kugaragaza neza ko batanamwifuza. Ibyo benshi bavuga neza ko afite akazi gakomeye cyane ko bakumvika kugira ngo bongere kumugirira icyizere babe bamutora mu matora y'umukuru w'igihugu ari gutegurwa kuri ubutaka bw'u Burundi. Amakuru aremeza neza ko ubu tuvugana inkuru ziri gusohoka zituruka ku butaka bw'u Burundi atari nziza neza, kuko bivugwa neza ko uyu mugabo uteretse igihugu cy'u Burundi nawe asa n'uwicariye intebe ishyushye, imyanzuro imwe n'imwe ari gufata ari kuyikoreshwa n'igitutu kimuriho. Itegeko rikomeye cyane kuri perezida w'igihugu cy'u Burundi General Evariste Ndayishimiye akaba yamaze kugenda agirwaho ingaruka kugeza kuri ubu ngubu, kuko yategetswe ko abasirikare be bitarenze amasaha 72 uyu mugabo aza kuba yamaze gukura abasirikare be bose kuri ubu butaka. Amasaha 72 benshi bari kuvuga neza ko perezida w'igihugu cy'u Burundi yasabwe ko nta musirikare we uzaba uri kuri ubutaka. Ubwo amasaha 72 nawe urumva ari iminsi ingahe, ndetse bisa nkaho ari ibintu bitari buze kumworohera bitewe nuko igisirikare cye kuba cyafata iminsi igera kuri 3 gusa hafi ne baba bavuye kuri ubutaka mu bice baherereyemo, bisa nkaho biri buze kubagora. Ariko kandi benshi baravuga neza ko icyari icyemezo cyari gikwiye, kuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yagiye igaragaza kenshi cyane ko idashyigikiye ibitero by'u Burundi ku butaka bwa Kongo. Kuri ubu ngubu rero nyuma y'uko Tshisekedi nawe yagiye agirwaho ingaruka zikomeye cyane, bisa nkaho utahiwe ari perezida w'igihugu cy'u Burundi. Perezida w'igihugu cy'u Burundi kugeza kuri ubu ngubu asa naho akomeje kugenda ahura n'uruva gusenya nk'uko benshi cyane bakomeje kugenda babivuga. Uyu mugabo ukomeje kugenda agaragara mu bice bitandukanye by'u Burundi, asa naho ari kwerekana neza ko ari umwe mu baperezida u Burundi bukeneye bitewe n'amatora y'umukuru w'igihugu ateganyijwe umwaka utaha yatangiye gutegurwa. Hashyizweho igitutu rero na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ubu tuvugana abasoda b'u Burundi bagomba guhita bava kuri ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi bakahava igitaraganya. N'amakuru adashimishije cyane ku gisoda cy'u Burundi FDNB, ariko kandi akaba amakuru meza cyane ku mutwe wa M23 Alliance Fleuve Congo. Akaba ariko amakuru meza cyane koko ku gisirikare cya MLDP
twirwanaho izi ngabo z'abanyamurenge zishobora kuba zigiye kuba zakisanzura. Ibi bitero byahanganaga byerekeza mu bice basanzwe bakontorora kugira ngo bihitane abaturage, yaba ibyanyuraga ku butaka by'umwihariko bishobora kuba bigiye kugabanya umurindi maze bagahangana na wazalendo zidashobora kubakanga nk'uko bagiye babigaragaza. Amakuru aravuga neza ko igisirikare cya leta ya Kongo gikomeje kugenda gitabwa mu nama nabo cyari kizeye, kuko kuri ubu ngubu imbaraga nyinshi cyane zari zarashyizwe mu gushaka ibihugu by'ibiterankunga bisa nkaho zapfuye ubusa. Abarundi nibo bakomeje kwizirika muri iyi ntambara ndetse bayigiriye iyabo, ku buryo benshi bavuga ko umubare w'abarundi waguye kuri ubu butaka ari munini cyane, ku buryo benshi batekereza ko ari umubare usa